Салам достор, Шайла жаштар лабораториясын алқағында мен өз ойымды Алтынбек Исмайловтың төңкөріш жырыменен білдіргім келіп отады. Байқа қырғыз бір нәрсе башталуда, батқақ кечкен қадамдары ташталуда, қара құрсақ қампайып тойғын менен қорқом-қорқом жан дүйнің ашқалуда, өй көп күнді өмірді сүрген жаман, өз жаныңды қамаған түрмен жаман, суыққа шектей бықшыған сезім менен сұлулыққа сұғартып жүрген жаман. Бықшып күйбі жалындап жанған жақшы, бардық жерде таза көл қалған жақшы, жалған менен жашынып жашағанша жаратқанға жылаңач барған жақшы. Жер қаратып кедейлік ұяңдығын, жеңден тартып басын татулан бүгін, ач жылаңач өлгенден ұялбастан адам болбай қалғандан ұял бүгін. Ала құшты атынан аташ керек, адамсыңды адамча жашаш керек, жақсы тұрмыш өзілі келбей тұра жан дүйнөгө төңкөріш жасаш керек. Мен ойлым барыбыз жан дүйнөбүзгө төңкөріш жасап, мықты адамдарды шайлап, шайлоого активдүү катышабыз деп себеп дегенде, мына ушул 5 жылдык биздин мамлекеттин тагдырын чечүүчү күндөр жакындап келет.